Үтүө киһинэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Ил Дархан Айсен Николаев Донецкай Народнай Республикаҕа рабочий сырыытын кэмигэр Саха сириттэн сылдьар байыастары кытта көрүстэ. Сайын кэлэн үгүс улууска суолу өрөмүөннээһин, аспааллааһын үлэтэ саҕаланна, Сунтаарга үлэ хайдах барарын көрүөхпүт. Бу сайын 4 тыһыынчаттан тахса ыччат Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бюджет миэстэтигэр үөрэххэ киириэ. Быйылгы Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии үлэтэ көхтөөхтүк барар, сүрүн былаһааккалары уонна сиэр-туом түһэр түһүлгэтин оҥоруу түмүктэнэн эрэр. Дыгын оонньууларын быһа эпииргэ икки тылынан көрдөрүөхтэрэ, быйылгы Туймаада ыһыаҕын сырдатыыга биэһэнтэн тахса киһи үлэлиэ. Дойду Судаарыстыбаннай Дууматын үлэҕэ, социальнай бэлиитикэҕэ уонна бэтэрээннэр дьыалаларыгар кэмитиэтин салайааччыта Ярослав Нилов уонна дьиэ кэргэни көмүскүүр кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ Нина Останина ийэ хапытаалын үрдэтиллибит кээмэйин ылааччы араҥатын кэҥэтэр туһунан сокуон барылын бэлэмнээтилэр. Билигин ийэ хапытаала икки кээмэйинэн төлөнөр, базовай уонна үрдэтиллибит. Саҥа сокуон барыла үһүс уонна онтон кэлэр оҕолор 2020 сыллаахха төрөөбүт эбэтэр иитэ ылыллыбыт итиэннэ төлөбүр эрдэ туһаныллыбатах буоллаҕына, сууммата 105 тыһыынча солкуобайынан үрдүө. Ил Дархан Айсен Николаев Донецкай Народнай Республикаҕа оробуочай сырыытын кэмигэр анал байыаннай дьайыыга сылдьар байыастары кытта көрүстэ, аҕа баһылык уолаттарга сулууспаларын иһин махталын биллэрдэ. Итиэннэ байыаннай техникэ уочараттаах баартыйатын туттарда. Ол курдук Як-14 платформаны, Сокол квадроцикллары, пилоту суох көтөр аппараттары, анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин өйөөһүн биһиги үлэбит сүрүн хайысхата диэн Айсен Николаев бэлиэтээтэ. Итиэннэ тирэх пууннарга сылдьан үлэһиттэргэ эмиэ махталын биллэрдэ. Оттон нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун сулууспата анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын кытта үлэни тиһигин быспакка тэрийэр. Сыл саҕаланыаҕыттан биэдэмистибэҕэ икки сүүстэн тахса бэтэрээн уонна кинилэр чугас дьоно кэлэ сылдьыбыт, итинтэн 112-тэ үлэ миэстэтинэн хааччыллыбыт. Байыастар эбии үөрэххэ босхо уһуйуллуохтарын сөп. Ол курдук бүгүҥҥү туругунан 39 киһи үөрэххэ киирдэ, итинтэн 17-тэ куурустарын номнуо түмүктээтэ. Уолаттар ордук улахан техника суоппарыгар, сварщик, бульдозер машиниһын идэтигэр үөрэнэллэр, оттон үлэ биэрээччилэр квоталара аныыллар. Саха сирэ эһигини кытта бииргэ штаб волонтердара байыастарга араас өрүттээх көмөнү ыыталлар. Аҥардас бу сылга сэттэ туоннаттан тахса көмөнү хомуйан ыыттылар. Билигин тепловизортан харыстыыр пончо соннору бэлэмнииллэр. Салгыы көрөбүт. Волонтердар тигэр таҥастара тымныыга сылаас тыала өтүппэт, оттон куйаас күҥҥэ чэпчэки, чараас. Ону ааһан өстөөх уоттаах хараҕыттан саһыаран сырдык тыыны өллөйдүөхтээх. Ол эбэтэр киһи этин сылааһа тепловизорга кытаран көһүннэ даҕаны дроннар сабахалыйаллар. Инньэ гынан пончалары килбэчигэс материалы хас да бүк тутан, ол гынан баран биир сиигинэн сүүрдэн бэлэмнииллэр. Обычно барабыт, оверлоктанар уонна бүттэ били көстүбэт буолуохтаах, ититэ таххабат буолуохтаах буоллаҕа дии. Ол иһин олох аккуратно-аккуратно бары тигиллэр. Олох уустук тигэргэ. Күҥҥэ оттон элбэх швея буоллаҕына уон бүтүөн сөп. Уот ардахтан хаххалыыр понча инньэ кылгас, кэннэ уһун уонна үс миэтэрэ кэриҥэ буолар. Капюшона сирэйи сыҥааҕы бүтүннүү бүрүйэр, итиэннэ улахан конкурдаах. Ону тигиэхтэрин иннинэ ыйыталаспыттар. Анаан-минээн сүбэлэттэрэн, билигин сүүрбэттэн тахса пончаны тикпиттэр. Уус-Алдан патриот швейницаҕа кинилэр одеяло курдук тигэллэр этэ. Онон кинилэртэн биһиги эмиэ онтон опыт атастаһар курдук ылбыппыт сүбэлэрин. Уонна Рима Моисеевнаттан бараммыт хайдах буоллаҕына үчүгэйин эмиэ чопчулааппыт уонна капюшонун хаачыстыбалаахтык тигэ сатааммыт хас эмит хос ыыппыппыт отуйбут тепловизорга сырдаан көрсөрөбүт ол иһин билигин ону уларытаммыт атыннык тигэ сылдьабыт. Сомоҕо күүһүнэн саба түһэн общественнай штабка үлэ көмө элбэх. Быйыл иистэнэр сыахтарыгар 66 араас көрүҥ, тыһыынчаттан тахса таҥаһы тигэн байыастарга биэрбиттэр. Үрбэкки сылга кэлбитим. Онно гуманитарнай помощь аҕалаллар этэ, сортировкалыыр этибит. Ол саҕана кыргыттар миигин тигэргэ үөрэппиттэрэ. Костюм, рюкзак, панамалары билигин үчүгэйдик тигэбин. Инитка, фтизиатрига үлэлиибин. Ол быыһыгар кэлэн көмөлөһөбүн. Волонтердар штабтарыттан хоһуун дьон байыаннай таҥаһы уонна атын көмөнү ылан махтаналлар. Романовтар аҕалаатар аҕалара 2023 сыллаахха эмиэ кэлэ сылдьыбыт уонна кырыктаах киирсиигэ сураҕа суох сүппүт. Ол төрдүнэн кэргэнэ Розалия оҕолорунаан сырдык эрэллэрэ уостубакка бөҕөх санаалаахтар. Күн баччааҥҥын тиэлэтэ оһох үс сыл буолла. Аны бэйэм сууттаһаммын погиб признак оҥорбутум. Үс оҕолоох оҕото хаалан хаалбыппыт. Онон төһө даҕаны анаабыт түстэр, биһиэнньэбит диэки оҕолорум тустарыгар олоробун. Диэххэ паабы көстүө диэммин эрэнэбин. Улахан кыыс буолан Кэскилээнэ икки балтыгар олус кыһаллар, амарах санаалаах дьон үлэлэрин интэриэһиргиир, билэр-көрөр, хас да сыл мунньубут харчытынан паара түүгүн атыылаһан волонтердарга бэлэхтээтэ. Копилка булпут улахан. Банка специально арыллыбат. Ол ону ылан баран постоянно нас ыйаайбылыы киниэхэ бэйэм хаччы биэрэбин. Онтуката наар онтуката мунньа сылдьара. Онтон арыйбыппыт оччо иһин дорогой сумма сытар этэ. Ону ол бэйэтэ балтыларыгар самокат ылбыта. Уонна бэйэтигэр биэлик ылла. Уонна бүгүн бу биһиги подарокпытын волонтердарга утюг аҕалан туттардыбыт. Үтүө санаа модун күүстээх. Ол быһыытынан эһигини кытта бииргэ штаб тэриллиэҕиттэн 145 туоннаттан тахса гуманитарнай көмөнү, ол иһигэр 5 тыһыынчаттан тахса посылканы ыыттылар. Бу күннэргэ өссө хомуйан суулаан байыаннай чаастарга тиксэриэхтэрэ. Яна Захарова, Екатерина Амосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Ускуйга депутатскай хайысханан суол учаастагар айан сырыы сөргүтүлүннэ, техники сырыытыгар анаан тумнар суолу оҥордулар. Исписэлиистэр бөһүөлэктэр икки ардыларынааҕы суолу оҥорон, массыына сырыыта көҥүллэннэ. Оттон сайын кэлэн үгүс улууска суолу өрөмүөннээһин, аспааллааһын үлэтэ саҕаланна. Сунтаарга Тойбохойдуур суолга үлэ туһунан кэлэр сюжекка көрүөҕүҥ. Сунтаарга кэлэр уонна биһи улууспутунан айаннаан аараан иһэр дьоннор биһи уолбутун остуол ньуурун курдук көбүс көнө уонна олус хаачыстыбалаах диэн этэллэр эһэп. Кэнники кэмҥэ оттон асфальтааһын үлэтэ күүскэ барар. Ол курдук Элгээйи өттүгэр айан суол, онтон Тойбохой өттүгэр Сунтаар автодор күүскэ ылсан үлэлииллэр. Сунтаар автодор быйыл Хомсомол пааматынньыгыттан Сунтаар сэлиэнньэтигэр тиийэ аспаалтааһын үлэтин тэрийэр. Былырыын 6 километр оҥорбут буоллахтарына, быйыл 8 километр барыахтара. На данном участке работают около 20 человек. Все, весь набор техники, необходимый для производства работ. Дня через 3-4 уже начнется следующий слой покрытия, асфальт. Бу тэрилтэҕэ Новосибирскайтан, Кыргызстантан тиийэ кэлэн үлэлииллэр. Онон саха, нуучча, кыргыз, узбек, онтон да атын омуктары манна көрсүөххэ сөп. Я из Кыргызстана, здесь по сезону работаю. Здесь мне нравится работа. Здесь мастер. Артем Григорьев үөһэ Бүлүү уола. Манна күтүөт. Кини үлэлээн саҕалаабыта иккис ыйа. Урал баакумҥа хопардыыбын, эттэхтэринэ бодобуоска уу кутан хаправкалыыбын. Үлэм тэһин үчүгэй. Бэйэм Үөһээ Бүлүү Маҥаас дэриэбинэтиттэн сылдьабын, Тойбохойго күтэрдүүбүн. Суол оҥоруутугар сайыҥҥы өттүгэр оскуола оҕолоро регулировщигынан үлэлээн хамнас өлөрөллөр. Уонна регулировщигы үлэлиибит. Асфальт оҥороллоругар уол көрөбүт, массыына ааһарын, ону тохтотобут, ыытабыт. Сардаана Трофимова бу тэрилтэ 11 сыл үлэлиир, билигин кини дириэктэрэ холбуйааччы. Тоҕусай бу уолбут 14 километрдаах сөп, ону былырыын 6 километр оҥорбуппут, быйыл ахсыс километрин уже быйыл үлэҕэ киирэхтээх. Үлэһиттэрбитигэр общежитие биэрэбит, күҥҥэ үстэ босхаһатабыт, таҥас таҥас-сап хааччыйабыт, проездтарын төлүүбүт, дьиэлэригэр баралларыгар кэлэллэригэр. Спортзаллаахпыт, былырыын үчүгэй банник туппуппут. Москваттан туох сакаастаабытым печка. Это туох курдук, сауна курдук. Бу күһүн асфальтааһын үлэтэ түмүктэннэҕинэ экспериментальнай үлэ ыытыллыаҕа. Ол курдук бу суол бэлиэлэрэ маҕан бараллар дии. Манна термопластик материалынан краскалаан көрүөхтэрэ. Оччоҕуна үйэлээх буолуоҕа. Тускулана Горохова-Ковальянова, Ярослав Филиппов, Сунтаар. Киин куоракка сиэстэрэлэр аҕам саастаахтары көрүүлэригэр аныгы технологияны туһаныы диэн иккис научнай-практическай кэмпириэнсийэ саҕаланна. 105-тэн тахса исписэлиис Дьокуускайга саҥа ньымалары үөрэтэ, дьүүллэһэ уонна биллэн турар уопут атастаһа муһуннулар. Кэмпириэнсийэ чэрчитинэн социальнай бырайыактааһыҥҥа, бэйэҕэ психологическай көмөнү оҥорууга, ыарыһахтары Оттон Мэҥэ Хаҥалас улууһун киин балыыһатын оройуоннар икки ардыларынааҕы травматология салаатыгар быйылгы сылтан медицина үрдүкү технологиятынан уустук операцияны оҥорор кыахтаннылар. Бу туһунан кэлэр сюжекка. Сэрии тыыл бэтэрээнэ тоҕуһун бэһис хаарыгар үктэммит иккис дьөппөн олохтооҕо Зоя Борисова өттүгүн уҥуоҕун тоһутан, тутатына Майатааҕы травматология салаатыгар кэлэн өттүк иэччэҕин уларытыытыгар эпэрээссийэни ааһан билигин туруга үчүгэй, аны хаамыам этэ диэн баҕа санаалаах. Аллахата операция төлөдүм. Эмчиттэр үчүгэйдэриттэн хаамар буолуой диэбиттэрэ. Оннук буолларбын үчүгэй буолуо этэ. Билигин кини олорон эрэр. Дмитрий Дмитриевич кини хаамай диэбитэ. Бээтигэр эппит аны ити зарядкалыыр сарсыарда атаҕын хамсатар. Аны лоппос маннык оронугар олордо. Аны билигин туруохтаахпыт. Аны бэйэтэ наһаа эрэнэр туран хаамыам диэн. Онно бүгүн Майа балыыһатыгар махталбыт улахан, сыһыаннара үчүгэй. Хайа хайтахпытый? Молодец! Травматология салаатын быраастара тутатына сөптөөх диагноз туруоран, былааннаан, тостубут өттүк иэччэҕин уларытан, искусственнай иэччэх олордон биэрдилэр. Кардиологтар, реаниматологтар, хирургтар, травматологтар көмөлөрүнэн операция этэҥҥэ ааста. Быйылгыттан да биһи балыыһабытыгар үрдүк медицинскэй технология туттууга лицензия ылбыппыт. Оннук гынаммыт ити эпэрээссийэ ол ВМП лицензиятын иһинэн оҥоһуллубут эпэрээссийэ буолан таҕыста. Онтукабытын самостоятельно оҥорорго уйулҕаттан ылынаммыт үлэлээн үлэтин хаҕалаатыбыт. Гынан быйыл хаас ити түөрт оҥоһулунна итинник эпэрээссийэ. Анестезиологическай служба үчүгэйдик үлэлиир буолан, биһи кардиологтарбыт сөптөөх диагноһы туруоран буоланнар, сөптөөх эми аныыр буоланнар, терапевтическая служба ЛФК службата, физия отделение бэйэтин өттүттэн эмиэ сөптөөх көмөнү оҥорор буолан, ол иһин биһи итинниккэ оҥорор биһи балыыһабыт Мэҥэ Хаҥалас балыыһата итинниккэ оҥорор кыахтанна. Травматология салаатыгар сылга 400-тэн тахса операция оҥоһуллар. Араас хабааннаах эчэйиини ылбыттарга, саахал түмүгэр дэҥнэммиттэргэ бастакы суһал көмөнү оҥорор аналлаах үлэлиир. Манна Илин Эҥэр улуустара итиэннэ Томпо улууһуттан кэлэн эмтэниини ааһаллар. Гульнара Мосова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Сонуну салгыыбын бу сайын 4 тыһыынчаттан тахса ыччат Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бюджет миэстэтигэр үөрэххэ киириэ. Итинтэн улахан аҥара бакалавриакка уонна специалитекка. Университет ньиэп-газ дьыалатыттан саҕалаан прикладной географияҕа тиийэ барыта 15 хайысхаҕа докумуону тутуо. Бу сылтан докумуону куйаар ситимин нөҥүө судаарыстыбаннай өҥө порталын супер-сервиһин нөҥүө туттарыахха сөп. Онуоха үөрэх сүрүн корпуһугар кэлим түннүк үлэтэ саҕаланна. Манна исписэлиистэр абитуриеннарга докумуону туттарыы бары быраабылатын сиһилии быһаарыахтара, сүбэ-ама биэриэхтэрэ. Бу быйылгыттан документ туттарарга дистанционно туттарар буоллаххына, абитуриеннар госуслуга нөҥүө эрэ туттарыахтарын сөп буолар. Ол иһин бу быйылгыттан биһиэхэ оператор единого окна диэн баар үлэһиттэр баар буолуохтара. Кинилэр уруккута холобур абитуриеннар хас биирдии факультет аайы сүүрэ эбэтэр хас биирдии кабинет аайы туттарбыт буоллахтарына, кинилэр бу быйылгыттан библиотека библиотекаҕа кэлэннэр, манна оператордарбыт олоруохтара, онно кэлэннэр биир сайабылыанньа туттараллар. Үөһээ Бүлүү улууһун эдэр ыччатын сэбиэтэ иккис төгүлүн Түгэхтэй алааһыгар Эдэр эйгэ диэн слету тэрийдэ. Араас нэһилиэктэн эрчимнээх, көхтөөх биэһин киһи кэлэн кыттыыны ылла. Сиһилии кэлэр сюжетка. Быйылгы слет стратегическай сессияттан саҕаланна. Улуустааҕы ресурснай киин исписэлииһэ граҥҥа бырайыак суруйарга үөрэттэ, хамаандалар тутатына кылгас кэм иһигэр толкуйдаан, холонон көрдүлэр, сыалыттан, дизайныттан саҕалаан сметатыгар тиийэ оҥордулар. Некоммерческай организациянан дьарыктанар Айталина Николаевна ыҥырбыппыт. Кинини кытары биһиги бу хайдах проект суруйарга, туох инструменнар баалларын, тугу оҥоруохтаахтарын, бэйэлэрин нэһилиэктэрэ сайдарын туһугар туох сорудах биэрдибит, ону билигин кинилэр оҥоро олороллор. Бары ыччаттар ынырык активнайдар, бэйэлэрин көрдөрүөхтэрин баҕараллар уонна бу проекттарын в дальнейшем үлэлэтиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Улуус баһылыгын бастакы солбуйааччыта ыччат сэбиэтин саҥа чилиэттэригэр түөскэ кэтэр бэлиэ уонна удостоверение туттартаата. Хамаандалар бэйэлэрин билиһиннэрэн, ыллаан-үҥкүүлээн эҕэрдэлэстилэр. Бүгүҥҥү тэрээһин үрдэх эргэхтик ааһан иһэр. Бары буоллаҕына көхтөөх баҕайылар, кыраһыабай баайылар, эдэр баайылар. Маннык түмсүү баара наһаа үчүгэй эбит. Ороһу нэһилиэгиттэн алта буолан кэллибит. Бары эдэр эгиэлэр буолан түмсэн кэллибит. Наһаа үчүгэй элбэх баай эдэр ыччат кэлбит, көрөргүөр үлэх баайы, онна уопсайынан бары оскуолаларын хаҥа бүтэрэн устудьуоннуу сылдьар эдэр ыччат куораттан кэлэннэр бу кыттыыны ыла сылдьаллар. Слет кыттыылаахтара сэттэ түһүмэхтэн турар араас хайысхалаах станцияларга оонньоотулар. Манна кинилэр булугас өйдөрүн, сымсаларын көрдөрдүлэр. Эдэр дьон оонньоон көрүлээн астынна. Үһээ Бүлүтээҥҥэ техникумтан кэллибит устудьуоннар буоламмыт 11 буолан, онно бу түмүктэргэ кыттаммыт икки хамаанда тэрийдибит. Таны тэрийбиттэрэ үчүгэй бу. Киһи сэргэхсийэр, сынньанар, айылҕа атаххаар, дьон дьону билсэр, хайыыр, ханы билсиһии, үөрэ-көтөн хайаан. Күммүт үчүгэй батып туран биэрдэ. Хатаныылаах үчүгэй баай тэрээһин дии саныыбын эдэр ыччакка бэйэ-бэйэтин кытта көрсөн билсэн билиитэ-көрүүтэ өссө кэҥиир. Эдэр ыччакка маннык тэрээһин буолара биһиэхэ олус наадалаах. Кутаа уотугар миин өрүнэн, ол толорон тыыннаах музыка доҕуһуолунан ыллаан, доҕордоһуу күнэ олус истинник түмүктэннэ. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Уус Алданнааҕы эбии үөрэхтээһин киинэ тэрийэр тэттик лааҕырга оҕолор көхтөөхтүк сылдьаллар. Бу туһунан сиһилии Айаал Молокотин кэпсиир. Өрөккөн оҕону эбии үөрэхтиир киин өрөспүүбүлүкэтээҕи инновационнай былаһаакка буоларынан, оҕо сайдар условияларын хас да сынньалаҥ аайы тэттик үөрэх бырагыраамаларынан тэрийэр. Онтулара тэттик лааҕыр кэриэтэ. Бу да сайыҥҥы сынньалаҥҥа сайыннарар үөрэх хайысхата киэҥ. Манна биһиги сүүсчэкэ оҕону хабыахтаахпыт биэс араас хайысханан уонна бу бэс ыйын 15 күнүттэн Тулуйхан оҕо студиятын филиала буоларбыт быһыытынан биһиэхэ бу уон күннээх оҕолорго сүрдээх үчүгэй художественнай направлениеҕа эмиэ лааҕыр ыыта кэлиэхтээхтэр уонна бу кытыы сытар оскуолаларбытыгар эмиэ филиалларбытыгар бараммыт бу тэттик лааҕырдарбытын баран үлэлэтэр былааннаахпыт. Ол курдук оҕолор уруһуйдууллар, киинэ усталлар, араас ньыманан ахсааны суоттууллар, итиэннэ туруону көтүтэргэ үөрэнэллэр. Оҕолор аһара интэриэһиргииллэр. Уонна бэйэм эмиэ интэриэстээх буоламмын бэйэм хайыыбын. Тугу аһатыырбын оҕолорго тиэрдэ аһатыыбын диэбит. Чаачы күнү ылыналлар. Тоһор оҕолор түргэнник ылыналлар, орохтор боллаанан хайылар уһуннук ылыналлар бытааннык. Робототехника уонна дрон куруһуогун бэл диэтэр Дьокуускайтан сайыҥҥы сынньалаҥнарыгар кэлэ сылдьар оҕолор сэргээбиттэр, көтүппэккэ сылдьаллар эбит. Мне очень нравится робототехника, вот эту лего, всякие дроны, управлять ими. Это круто. Онон тэттик үөрэх бырагырааматыгар сылдьыан баҕалаахтары хааччахтаабаттар, Толору күннээх лааҕыртан уратыта итиннэ сытар. Оҕолор үс чаас устата Өркөҥҥө кэлэн дьарыктаналлар. Холобур, эдэр киинэ устааччылар хайы-үйэ устуу чааһын бүтэрэн, силимнии, силигин ситэрэ олороллор. Биһиги бу тоох Чарли Чаплин курдук кинотун уһулаһдьыбыт. Немой тоох. Онно ити биһиги тоох бу устуоппут иллэрээ күн бэҕэһээ ду. Онно биһиги бу оҕолору кытта монтажтыылар пока что. Мин кыыс сиэ курдук итиннэ тохага кыһыгымтаҕай баҕайбын. Онно типа барылары бастаан дьээбилиибин, игин тохага куһан баайбын. Оно в конце все же мин барыларын типа хаябытым. Иккен икки кыра оҕону хаябытым, көмүскээбитим. Ити курдук үс да чаас устата оҕолор тэттик лааҕырга сылдьаннар элбэҕи ситиһэллэр эбит. Айаал Молокутев Петр Угунов, Уус Алдан. Быйылгы Олоҥхо ыһыаҕын Брынбугун бүгүн Дьокуускайга сүрэхтээтилэр. Тэрээһин отойун төрдүс алтыс күнүгэр Кэбээйи улууһугар ыытыллара былааннанар. Билиҥҥи туругунан киэҥ далааһыннаах бэлэмнэнии үлэтэ көхтөөхтүк барар, сүрүн былаһааккалары уонна сиэр-туом түһэр түһүлгэтин оҥоруу түмүктэнэн эрэр. Быйылгы Олоҥхо ыһыаҕын программата ураты буолара күүтүллэр, онуоха тэрийээччилэр тематическай былаһааккаларга кэккэ саҥардыыны киллэрдилэр. Ыһыах үөрүүлээх арыллыытын сиэрин-туомун режиссер Руслан Тараховскай туруоруо. Манна уопсайа балтараа тыһыынчаттан тахса киһи кыттыа. Быйыл бастакытын Олоҥхо ыһыаҕар ыытыллар тимир уустар күрэхтэрэ саха бөҕөҕүн оҥоһуу диэн. Ону эмиэ онно икки күнү быһа оҥоруохтара уонна ол презентациялыахпыт. Онно оттон оҕо түһүлгэтин бэлэмнии сылдьабыт. Быйыл үөрэхтээһин Кэбээйи улууһугар төрүттэммитэ сүүс сылын туолар. Оҕону биллэрин курдук культураҕа, спорка сыһыана детсадтан саҕаланар. Ол иһин бу оҕо түһүлгэтигэр сүрдээх элбэх интэриэһинэй тэрээһиннэри, конкурстары, спортивнай күрэхтэри бэлэмнии сылдьабыт. 1977 сыллаахха Таатта Чөркөөҕөр бар дьон сомоҕо күүһүнэн алта аҥар ый иһинэн аһаҕас халлаан анныгар тутуллубут түмэл эһиил тэриллибитэ биэһин сыла туолуоҕа. Бу сыллар устата түмэл эбийиэктэрин чөлүгэр түһэрии, тупсарыы ситимнээхтик ыытыллар. Дьон эрэ барыта талаһар Таатта бу кэрэ-бэлиэ сирэ билигин күөххэ сууланан, сибэккинэн симэнэн, киһи эрэ уран тылынан хоһуйуох, холустаҕа түһэриэх курдук кэрэтийэн, тупсан турар. Үүммүт үтүө күннэри кытта түмэлигэ 77 сыллаахха Дьөгүөр Ондуруоһап маастардаан туттарбыт ураһатын күргүөм үлэнэн саҥартылар. Манна Емельян Ярославскай аатынан Саха түмэлиттэн Александр Хавров салайыытынан биир идэлээхтэрэ көмөҕө кэлэн төһүү күүс буоллулар. Бу сыллар устата ураһа бүрүөһүнүн үһүстээн уларыттылар. ВДВП-ны билигин бу антисептигинэн, инобороваккалаан, резиннэй красканан бүрүллэн бу Чөркөөх нэһилиэгин олохтоохторо онно көмөлөһөн субуотунньук баатын оҥордулар. Онтон бу материал барыта олохтоох бэйэҕит дьоҥҥут бэйэлэрин сиэптэриттэн буланнар бэлэмнээтилэр. Маннык үлэ барарыгар Михаил Александрович олор бу Протодьяконов ДВП бэйэтэ булла. Сардаана Васильевна Вакумова краска булла. Ити барыта бэйэлэрин сиэптэриттэн өптө. Онно биһиэхэ бу түмэлбитигэр үп кырыымчык буолан итинник хамсааһыннар баран эрэллэр. Түмэл бииртэн биир бастыҥ саха олоҕун кэрэһэлиир тутууларын, ону кытта Чөркөөх айылҕатын бу тулалыыр кэрэни, манна практикаларын ааһар ойуулуур-дьүһүннүүр училище устудьуоннара үйэтитэ уруһуйдуохтара. Бастакы дизайн маҥнайгы куурсун 13 устудьуона бу ый бүтүөр диэри манна үрдүттэн олорон сыл устата ылбыт үөрүйэхтэрин туһанан араас ньыманан уруһуй эгэлгэтин айыахтара. Уһуйааччылара Алена Давыдова уон сыллааҕыта эмиэ манна практикатын ааспыт. Набросок да курдук кылгас уруһуйдар полноценный да уруһуй, полноценный уруһуй иһин өр уруһуйданар, набросок буоллаҕына элбэх набросок надо. Күҥҥэ где-то в среднем үстүү-биэстүү уруһуй курдук. Даже ага, это минимум диэбит курдук. Именно Чөркөөх местноһын маннык колоритын биэриэхтээх, көрдөрүөхтээхтэр оҕолор. Араас-араас бириэмэҕэ уруһуйдуохтаахпыт, чтобы все получается запечатлить хорошо. Үчүгэй настроениелаах, вдохновление, конечно, больше. То, что на картине, то и рисуем, получается. Бэйэн стилизациялыаххын эмиэ сөп. Практика бүтүүтэ устудьуоннар сүүсчэкэ уруһуйдаах буолуохтаахтар. Үлэлэртэн саамай бастыҥнарын түмэлгэ бэлэх быһыытынан хаалларыахтара. Бу курдук эһиил төрүттэммитэ бүө сыла туолар түмэлгэ кэрэни сэҥээрэр уонна үйэтитэр үлэ тэҥинэн барар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта. Анал байыаннай дьайыыга геройдуох тубут Раймонд Астрахонскай кэриэһигэр мини-футбол Нам улууһугар ыытылынна. Кини эр санаа уордьан кавалера, анал байыаннай дьайыыга Рай диэн позывной ылынан штурмовой отделение наводчигынан сулууспалаабыта. Спорду кытта оҕо сааһыттан доҕордоспут Райман дьиэ кэргэн соҕотох кыра уола этэ. Турнирга 2013-14 сыллаах төрүөх оҕолор күрэхтэстилэр. Райман алын сүһүөх кылааһын Намҥа бүтэрбитэ, кэлин Абыйга көһөн гимназияны ситиһиилээхтик түмүктээбитэ. Үөрэҕэр дьоҕурдаах уол научнай чинчийэр кэмпириэнсийэлэргэ үрдүк чыпчааллары дабайбыта. Оҕо эрдэҕиттэн саахыматынан, футболунан, волейболунан үлүһүйбүтэ. Волейболга тренерэ Сергей Ефремов спортка тапталы иҥэрэн, төрөөбүт Абыйын элбэхтэ көмүскээбитэ. Раймонд Арктика уонна Индигирка кубоктарын кыайыылааҕа, бүтүн Россиятааҕы мини-футбол в школу, өрөспүүбүлүкэтээҕи Молочный дождик турнир кыайыылаахтара буолар. Намга кэлэн баран үөрэнэ начальная школа онньаатаҕа футболу. Оҕом буоллаҕына сүрдээх туох этэ, үчүгэй майгылаах этэ. Баллары көмдөһөр хайыыр. Онтон син истигэн туо үлэһит буолааччы. Булка-аска барытыгар бииргэ иһиллээччи. Аммаҕа култуура үлэһиттэрин спартакиадатын чэрчитинэн Амга Ран диэн экологическай сүүрүү бэһис төгүлүн тэрилиннэ. Бэлиэтээн эттэххэ, бу бырайыагы Амма кэскилэ оҕо уопсастыбаннай тэрилтэтэ Ил Дархан граныгар кыайыылаахтар ахсааннарыгар киирсэн, бу сыллар устата тэрийэн кэллэ. Быйыл сүүрүү култуура үлэһиттэрин оҕолоругар ананна. Кырааскалаах сүүрүү диэн анал бырайыак олоххо киириэҕиттэн оҕо аймах биир сөбүлүүр уонна сайын устата күүтэр тэрээһининэн буолла. Сүүрүүнү кытта экологическай хайысхаҕа пластик хаппахтары хомуйуу үтүө үгэскэ кубулуйан, оҕолор биир маннык тэрээһиҥҥэ быһа холоон сүүрбэччэ киилэ хаппаҕы туттараллар. 2022 сыллаахтан Ил Дархан гранын өйөбүлүнэн ыытыллыбыт проект буолар. Онутон дьон-сэргэ, оҕолор, төрөппүттэр сөбүлээннэр сыллата ыытар этибит. Онтон быйыл бэһис төгүлүн бу культура үлэһиттэрин оҕолоругар ыыттыбыт. Сүүрүүбүт сүрүн сыала айылҕаны харыстааһын буолар. Онуттан кэлбит оҕолор бары айылҕа харыстабылыгар биир улахан хардыыны оҥороллор. Холобура, кинилэр сылы быһа муспут хаппахтарын аҕалан туттараллар. Ону биһиги барытын хомуйаммыт переработкаҕа ыытабыт. Быйылгы Дыгын оонньууларын быһа эпииргэ икки тылынан көрдөрүөхтэрэ. Туймаада ыһыаҕын аһыллыытын сиэрэ-туома, Дыгын оонньуулара уонна Ил Дархан бирииһигэр ат сүүрдүүтэ быһа эпииргэ көстүө. Ол курдук сахалыы тылынан көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа уонна Мааман ханаалларыгар, онтон нууччалыы Якутия 24 ханаалга. Туймаада ыһыаҕын сырдатыыга биэһинтэн тахса киһи үлэлиэ, быһа тахсыылар икки көһө сылдьар тепловизионнай станция көмөтүнэн ыытыллыахтара. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонун этинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.